Ya mi nan lar yɛ yɛn wä diaal wä muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ti te gua̱thni ti gööl. Ɣöö riey cɛ bɔk thia̱a̱ŋ thɔr yɔl muɔ̱ɔ̱n tɔt. Kɛ wä kɛ thaap 3 wä kɛ thaap 4. Kä bɔk nan ci bɔk kɛ jɛ, ci ciek bɔk kɛ pan, ci bɔk kɛ jɛ kɛ cäŋ däär. Cɛ tɛn kɛ ram mi cɛ yiey kɛ bath. Riey wur mɛ cɔal i̱ Riɛk Ga̱a̱c Kɔ. Ɛn ni ji̱ Riɛk Ga̱a̱c Kɔ, yɛn ɛ gatdu ni Ko̱r Gatluak la MC Ko̱r, ɛ ci rɔ gɔ̱r South Sudan, RTV, gaari can ciaar. In mi̱eth diaal i̱ ciaar rɔ rol. Thilɛ kɔn man päl kä social media. A duŋ i̱ ji̱n ɛ wur mi di̱i̱t mi gɔaa. Mɛ ŋäc tëk. Ci dhɔr rɛy jakä bökɛ. Kɛ wäär kɛ cäŋ däär. Cɛ jɔɔc ɛ ɣöö ji̱n dieen mi thiɛɛl luɔt rɛy nuäärä. Ŋarɛ kɛ rim nuäärä. Ɛ nɛɛnɛ yɛ tuɔk wur mi yɔal i̱ Ko̱r. Kɛ rim gaat nuäärä. A thuɔ̱r jɛ gɔ̱ɔ̱nɛ ni thotdɛ kä social media. News kɛn a ma di rɔ liak kɛ nɛy. Kɛ rim gaat nuäärä. Kui̱ rɔɔdu lɛ liɛŋa, ji̱ ram mi cam ni rim gaat nuäärä. Yɛn ɛ wur yɔal i̱ Riɛk Ga̱a̱c Kɔ. Nyin path pathädu ni kä kumɛ. Cärikɛ dɔ bathä. Yɛn ɛ wur mi yɔal i̱ Riɛk Ga̱a̱c cɛ yɛ ku la̱t i̱ diɔ̱ɔ̱n. Kä ni yɛ la̱t cärä ni ɛŋɛn jiɔk. Ni ɛn kueth ëë kuɛth kɛ nuäärä. Ɛ ɣöö i̱ ta̱a̱ i̱ cärikɛ kɛ jiɔk ciɛ ni ɛn kɛn yɛn. Kɛn yɛn nuäärä ti̱ti̱. Te ŋa̱r kɛ rim gaan. Te kuɛl ɛ thabai kɛ rim gaan. Lɔɔkä tämɛ. Yɛn ti̱ti̱. Cɛ yɛ la̱t i̱di, yɛn ɛ wur mi yɔal i̱ Riɛk Ga̱a̱c ciɛ cärä ni ɛŋɛn jiɔk ɛ la jiöm kɛ ba yɔt. Ba nyɔk ɛ ciöl kɛ kuän. Ba nyɔk ɛ yɔ̱t. Ɛ ci ji̱ jun ɛ yɛ pɛɛn ni ɛŋɛn yɔw gaat nuäärä. Wur ɛ di̱i̱t ɛmɛ. Kɔn thilɛ kɔn man päl kä social media. Yɛn nuäärä ciarɛ jɛ a wäk kɛ ŋɔaŋ bɛ com ni kä jɛ. Wur yɔal i̱ Riɛk Ga̱a̱c kɛnɛ gatdɛ ni Ko̱r, Ko̱r Gatluak la MC Ko̱r. Ŋa̱r yɛn kɛ rim gaan lɔɔkä. A yia poc. A bia rɔ ku lia rɔ gɔn yɛn tha̱a̱ŋ ni thötdɛ kɛ rim gaan nuäärä a ba ŋa̱cnɛ ɣöö lät kä yɛn. Kua ti thiɛl luɔt tic. Wuni bi Kuoth Nhial bɛ yɛ ka̱m nɛy bo̱o̱r ɛmɔ. Kuoth Nhial ba yɛ lät kä yiëëk ɛ la̱t ëëdan ëë ca la̱t. Kä Bol Mel lɛ bi ri̱wdun ɛ bikɛ lɛl i̱ wiɛɛk ɛ kuël. Kä bulu a ɣɔth ni mi wiaa kä kään li̱th. Kä mi ŋa̱c ɛ cia päth bi naŋ. Ɛ bɛ thil ram mi guur kɛ ɛn gaat ɛ tɔ. Cia yiëëc kɛn wuɔth piny rɛy lɔɔkä. Cia la te thiaal luɔt ɛlɔ̱ŋ. Nyin ku tëë bo̱o̱ na kɛ nyin jalath ji̱n wur i̱ di̱i̱t ɛmɛ. Ca yɛ diɛn mi cɔk cɔŋ mi kui̱ ŋɔa. Thilɛ mi bi la̱t ɛ kɛn nyin ku tëë wi̱i̱ lɛ ni duel wal kä bar kɛ dhal yua i̱ bä woc. Ya̱ŋ ɛn ni̱n ki̱n kɛ naŋ. A wurɛ nyin cien i̱ ku. Yurɔ nyɔɔ ben wurɛ walɛ ciɛ bi ɣɔl bi li̱w. Ruɔ̱n ɛmɛ bi benɛ. Ci mi nhɔk ɛ jɛ ɛn Kuoth gaat lɔɔkä mi nan. Ci dee mi tëk ɛn yio̱w gaan lɔɔkä cikɛ dee mi cam riɛmdiɛn a bi tëk. Yɛn min jɔal i̱ MC Ko̱r ɛ thuɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ ni kɛ rim gaan nuɔ̱ɔ̱ri liak rɔɔdu kɛ thötdɛ ni rim gaan lɔɔkä. A yi poc a go̱o̱nikɛ. Canɛ wä kä social media thilɛ ko̱rɛ. In Ko̱r Gatluak yɛn guuri ni Riɛk Ga̱a̱c thilɛ kɔn peace. Riecdun mɛ ca i̱ bo̱k kuɛ ŋa̱cnɛ kä social media ɣöö bia jɔɔc thilɛ mi gaŋ yɛ. Thilɛ ŋä peace kɛ yɛ. Te ŋa̱rä kɛn kɛ rim nath. Kua ti cɔk cɔak tic. In wur di̱i̱t ɛmɛ. Nyin gut ëë bo̱w naani kɛ diɔ̱ɔ̱r in jalath ji̱n jɛ i̱ ku la̱t i̱ diɔ̱ɔ̱n. Cä ri kɛ ley niɛn cä ri ni ɛŋɛny yaŋ la yian kɛ rɛy tuaak. A yian rɛy tuaak. Kä ci tuɔ̱k cɛ yɛ lo̱k. Ɛ nyɛn ta̱a̱dun cä riɛn kɛ rɔɔm. Dua̱a̱r yiaar mat yɛn diaal. Thilɛ ca̱r ca raan mɛ nan bɛ cam mi walɛ. Kɛnɛ min bɛ cam mi run. A wuni bi Kuoth gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Bɛ yɛ ka̱m gaat nuɔ̱ɔ̱rä. A walɛ cia bi yac ɣa̱th lɔ. Wuni guic yɛn ɛ yiëë riɛk mi ci jɛn ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä mɛ. Ji̱ raan kɛɛliw mi bar rɔɔdu kɛ lia̱a̱ cia rɔ loc nyam nan la bar rɔ kɛ lia̱a̱. Ma ci cɔwdɛ cɛ li̱w bɛ na jiɔp a da̱k. Ɛn jɛn bar yɛ rɔ kɛ ɣöö thilɛ nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ kɛ lua̱ŋ ɛn täämɛ. Kä run wuni bia wi̱c ji̱n yɛn dɛŋ di̱t. Bia wä jɛn yɛn lia̱a̱ again. Cia dee mi thabai. Ɣöö yɛn nuɔ̱ɔ̱r diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɣöö riecdɛ wurɛ yɔal i̱ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱. Cɛ bo̱o̱k thia̱a̱ŋ kɛ wäär. Ɛni ɛn jɛn ɛnan la̱r yɛ. Cɛ bo̱o̱k kä muɔ̱ɔ̱r tɔt kɛ wäär kä cɛ tekɛ ram mi cɛ yiey kɛ bath wurɛ di̱i̱t yɔal i̱ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱. Ɛn jɛn ɛnan la̱r yɛ, jɛn la̱r ɛnan ci ben rɛy dhɔaaran kɛ run wa̱a̱ni nɛm. Ɛn mi ti guäm mi dɔ̱ŋ i̱ ku kɔc ciarɛ jɛ a wëë kɛ ŋɔaŋ bɛ cop ni kä jɛ. Wur di̱i̱t ɛmɛ thilɛ nɛy pi̱th mëë ca i̱ bo̱k riecdɛ bɛ ŋa̱cni jɛ ɣöö social media bɛ jɔɔc thi̱n. Thok da jiɛ jiɛɛnɛ.